Na, quei cheu ei buc in film folcloristic sur da Vrin. Els cuntrasts miran davos las culissas dalla seria Metta da fein. Mai. Olivia! Es ist bereit! Emma! La Metta da fein ei ina figura mitica sursilvana. Segar giu combas ei sia specialitad. Scret quella storia han ils dus regissurs Urs Berlinger dall'Argovia e Carlo Beer da Sedrun. Nus vain empruau da far ina ina cumedia naira che ten liug en in pign vitg, nu ch'el tiams ein tec staus ari, chi ho interessantas figuras, interessantes caracters. Metta da Fein soll einfach immer mitschwingen, aber es ist eigentlich mehr ein Katalysator für andere Sachen, die in dem Dorf passieren. Quai vitg vegn tschaffauss in bi dad ina seria da mazzimaints dad animals da nez. Ti caussas? Els vegnan anflai chi han tagliau giu las tgombas. Ed il polizist Aldo lez stess intercurir quei cas. Tschella vart datti lu la Elvira che che la metta da fein. Seigi davos quai. Tgei lu? Mo ina nuorsa. Ed ei buca zacrau, mobein las combas eran tagliadas giu. Per l'amur da Diu. La metta da fein, quai è da me già vegnì gnanc sa chi co detg da me quai, sche era il bab ne la tatta ne tgei che sai jeu chi dad uffaunt, ch'jeu dagi betg els praus ch'han aunc ina massa past fat termagls, perquai che schluc vegni che la metta da fein e tagli giu da me cun sia fautsch las tgombas. Enzaco se quai stau da me, ein mia ein miu tgau, di ha cun quai ditg, quai din in maletg en sesez giu, pli vegls che sun vegnius e pli gugent giu ha giu quai che che enzatgei è ella ein uschè in prau, quei sco la mar netas, la mar so tain sai sa bigliettier tot che se vess vegnir tschappà e steva sein lo. In priedi sur dalla metta da fein, Elvira, para mei buc adequats al temps, e per esser sincers, ei buc conforms. La metta da fein ei la paga per quei. Ad ella vegn a rimnar combas entochen nus cartin puspei. Wo der Carlo erzählt hat, so hey, dort oben gibt es so, eine, so, irgendwie so eine Art Mythos, Metta da Fein, wo wir den Kindern gesagt haben, da, damit die Kinder nicht die Wiese der Bauern niedertrampeln. Da habe ich gewusst, okay, ja voll, das hat etwas, das, mit dem können wir arbeiten, das ist geil, das können wir irgendwie etwas daraus machen. 105 heisst die erste. So, alle bitte Ruhe. Gl'emprem gi da circa treis jamnas filmar. Sto haver cuzzau uras tochen ch'ella ei finalmein morta. Pels dus regissurs ch'han grad finiu il studi da film alla Scol'aulta d'art da Turitg ei quei l'emprem grond project en quella dimensiun. Sgola. Gut und aus, danke. Und ich hätte gern, dass Scola noch ein bisschen besser positioniert hinten. Also Scola, scola. Genau. Quei è una granda chance era per survegnir in tec daple experientscha, also tec daple cosa ualti bia che ho giu ampriu entras quei project. Ed insomma, schon ja das zwei Fans che schi liung. Vor allem gerade nach dem Studium haben wir mega Glück eigentlich gehabt, ist es wirklich mega gelegen gekommen und eine mega coole Chance für uns, um gerade eigentlich auch können beweisen, dass wir es schaffen, auch etwas Größeres können zu machen. Chi sto pagar quei a mi? Aldo? Gianmarco? Dein Telefon, sche ti anflas ellas! Applaus per Schiri, tschei per mei! Las combas! Per realisar quella seria da 80 minutas era mintgamai radund 15 persunas el set, fitschentadas cun camera, tun, glisch ni costums. En cumparegliaziun cun producziuns da Hollywood in diember mudest. 221 B2 die zweite. Io lavuro già cun üna pincha crew, perquai ch'ins è ins è ualti sperts, ins son pruvà or daplè. Wir sind nur ein Schrittchen zurück, bitte. Ja, so ist gut. Tipptopp. Ora buoba naja! Ja, du sind einfach weitermachen. Weitermachen. Und aus, danke. Al regissur reista bien. La patata si anche bien. Also bien ch'in regissur fa jetzt ten ten liug avant che ch'ins filmescha. Lu ins ina massa discussiuns cun cun tut la glieud pussaivla. Ei è impurtont da restar culs acturs era, emprender d'enconuscher quels, ins sto vai fidonza in en l'auter, ins sto sentir in l'auter. Sil set metter enturn quai ch'ins ha discussiunau. Ja. Genau, nein, nochmal so, eben, bis wir den rufen, jetzt könnt ihr weg. Und ab und zu wird er jetzt aufs Fenster ziehen und dann versuchen wir schnell abzugehen. Während der Carlo mit den Schauspielern eben um gewisse Formulierungen diskutiert haben, bin ich dann auch oft beim Kameramann gewesen, habe dann mit ihm angeschaut, wie wir vielleicht die nächste Kameraeinstellung sollten platzieren oder wie sich die Schauspieler im Raum sollten bewegen. Und dann hat der Carlo mit den Schauspielern dort besprochen und ich mit dem Simon, mit dem Kameramann, habe dort besprochen. Dann sind wir noch mal kurz zusammengekommen und dann haben wir, ja, dann haben wir noch mal gedreht. Vrin ha purschiu la culissa per la gronda part dallas filmadas. Autras scenas ein aunc vegnidas realisadas en Lumbrein a Sedrun. Wo wir den Ort gesucht haben, wo die Geschichte stattfindet, ich weiß nicht, ich glaube, wir haben eigentlich nicht einmal etwas Spezifisches gesucht. Wir sind in der Surselva ein bisschen umgefahren mit dem Auto. Was wir haben wollen, ist, dass es ein bisschen abgeschottet wirkt. Also es darf nicht zu modern sein. Dann irgendwie sind wir in Vrin gekommen. Vrin è stau igl endretg per nies film, perquai ch'jeu la fetg bia casas veglias ed i vesa vairamain aunc ora sco sco jeu metteva aunc chi chi veseva ora avon onns. Es hat eine mega schöne Kille gehabt, die alten Bauernhäuser, und wir haben einfach gewusst, okay, ja, komm, das ist es, das ist geil. Lu se quai eben genau sta quei mument ch'jeu fa clic e pi vain nus saviu co lein nus far quei. Anflar specifics loghens sco per exempel ierts ne habitaziuns da quellas chaussas, quels che jeu fetg be gugent, perquai ch'ins sto lu adina ir a spluntar, dumandar astgess da nus, epi ston ins aunc declarar via da nov, aber dei s'auda halt vitier. Da Vrin sa quai, nus essen vairamaing stai sustai con aviart che la glieud è stada. Also io avevo schon il sentiment, io sun conosce già glieud romontscha, io veso sbiglietto chi mondi aschi bein. Quei ei tgei interessant per mei quei tier, pertgei igl ei aschi pauc liber sein gia lu, pertgei buna gavrin da eh. Ei è buc in crimi che mazza carstgauns, lez mir jeu mai. Clar, ils animals eisi jeu, aber ins sa che quei ei buca verdad. La metta da fein ei co ins ina in simbol. In gi vai jeu ero in iert e vai saviu maraschi han fatg ina scena ni duas eri la fin finala et lu vai ussa mirar che i va toch ualti gitg entochen che ina scena hai lu fatg. Radund 15 acturas ed acturs ein stai engaschai per quei project. Certs ein profis, ad auters ein stai l'emprema ga avon la camera. Chi ha lu cun nus vevan in codisch cul qual che nus vain saviu entscheiver a luvrar und vain stuiu tscheiver aint ad ancurir acturs ed acturas. A nus vain lu spert fatg aint chi dat buca aschi bia acturs ne acturas che restan romontsch, che restan sursilvan. Lu vain nus ne sch'ins vo, lu vain nus mirau tgei dat also tgei tgei dat il slogan, ne nus vain tgei dat co teaters, glieud che fan teater. Ja funcziunau alla fin finala, also eran fetg surstai con bein che ho funcziunau et giu che nus vain era fatg las endretgas decisiuns lu, also encuretg la dretga la dretga glieud. Adina dallas dretgas ei Tina Bundi da Mustér. Jeu hai en mia entira veta fatg da tuttas sorts caussas, aber giugau en in film ni da filmada sun jeu mai. Quei fuss ina gada. Sch'jeu hai quella schanza, jeu crei ch'jeu detti lu tier. Va detg, vus mira sche savess duvrar mei. El ha lu termess il manuscript, jeu hai legiu quei plein intenziun ne ve. Mo dapi che vus essas cheu, hai jeu stuiu mirar tier, sco quella vischnaunca ha pers ord egl il plaid da Diu. La metta da fein ei la paga per quei. Ti Satan, ti Satan! Ha lu tschapps di mei Ja, genau. Also das mit dem Satan und mit dem Weihwasser, das, das, also das mit dem Weihwasser muss beim Satan kommen. Ja. L'entschatta vevi jeu grond tema da luvrar cun acturs da teater ni era cun laics, perquai ch'jeu veva mai fatg quai. Aber eben, jeu era puspei surstaus con bein chi era, con bein ch'ins è secapia. Jeu nus vein telefonau stedi cun els, avon che filmar empriu d'enconoscher. Cert vein nus era schon empriu d'enconoscher persunalmein avon filmar, quels che han giu las pli rollas pli grondas. Cun lezs vein nus era fatg emprovas. Aber io sun bun nervusa, eu selegrel vieti, eu ho spitgau vess da star gnir ancheu. E io sun plein marveglias. Special en quella seria ei che la figura principala discuora adina puspei direct cul publicum. Ina raritad è per in actur professional sco René Schnoz. Il pli bi vitg dil mund. La jeu giucau ha fidonza en mei. Ed jeu fetsch tut miu pusseivel, egal tgi che ei. Also jeu hai uss schon in cert jeu sun sulet che aschia sco vi ina relaziun cul cugl aspectatur. Mintgaton dic jeu schia, vai a tgi mai aunc. Savens es mo pintgas caussas. Aber sch'ei va per tut ni nuot, eis important da buca pender als carstgauns. Cul René vevan nus oz per exempel bia fatg in casting. Cert cun certs acturs fain simplamaing bia plü castings dapi an in tec dalla grondezia dal project, aber il René è ualti enconuschents. E da lezza no vain nus ja, culo ho detg ch'el fagess giu in quella rolla vain nus detg yes, super. E nus eran vain fatg emprovas cun el ed nus ei eben stau bi da veser sco el ho mez sco el ho luvrau vi da quella figura, sco el ho mez avon ella, a quai porta lu enzatgei nev puspei. Io sun staus uras ed uras or cun miu text, sun ius egl uaul cun quei text, sun adina puspei mez avon tgei situaziun eisi, priu da donna bein. Ti stos esser extrem bein preparaus, perché ti seigis eben locs, ni? Sin quei set. Und bitte! Tge ch'jeu hai adina l'impressiun, sco sche ti emprendas da vegnir regissur da film, lu has ti relativ pauc experienza dad ir co ir entuorn cul cugl actur. Ich will mir doch Ja, ja, voll. Das, wir haben es ja noch nie gemacht. Genau, ja. Aber jetzt bist du Ja, finde ich ja, voll. Nein, ist super gewesen, ja. Ja. Quei en sesez, quei è lu in tec psicologia, in tec in sto saver co caramaleschi oder quei actur ussa sas che ei bu lu mema tensius, sche ti dias mema bia, aber ei bu mema pauc, quei ei relativ grev. Allow sento in tec els els fan lu quasi sco in tec els emprims pass, also co co ir entuorn cun quei. Vus veis ni viu ni udiu zatgei? Na. Wir sind eigentlich wirklich auf Augenhöhe gewesen zusammen und das ist mega angenehm gewesen. Also es hat da keine Starallüre gehabt und ich finde auch, wir sind da auf mega gute, also auf mega gute Leute gestoßen, wo eigentlich, weil sie auch ein sehr großes Eigeninteresse an dem Projekt hatten, haben sie auch das Interesse gehabt, um mit uns zusammen an dem zu arbeiten und nicht einfach ihre Rolle ausführen. Io sto anflar in tec la ina buna mischeida denter eben con savess jeu andar en sco co che sun jeu fetg savens regissur, regissur cun amaturs, e nus vein bia amaturs cheu. Also sch'jeu vezel lu che in amatur vegn ussa memia nervus ni sas ch'el ei memia stretgs ni ch'el fa memia grona, sche lu ditg jeu bugen in tec miu meini, aber io sto adina in tec mirar eben ch'jeu ditg buc memia bia, buc ch'jeu surprendi lu quasi zacu quasi el comando. Jetzt less jeu buc. Sa, also ich sto ja respectar, els ein ils regissurs e nus essen ils acturs, quei schon. Es gibt natürlich schon einen Unterschied zwischen den professionellen Schauspielern und den Laiendarstellern. Els acturs da teater, quels, ne quels han quels restan ne han empriu da far teater, da giugar avant bia glieud, quels ti ston ston far bia pel bia culla fatscha, culs mauns, ston restar pli grond. Jau carezzel tei, ni? Sche figess jeu forsa sil tribuna a til film sas di, jau carezzel tei. Là ston i vairamaing emblidar tuot quai chi marscha davostier ed intuorn. Là sun i vairamaing avant la camera. La camera prend se tuot, quella vesa schi bain. Crappa da fiu, Aldo, meri! Tot anirò, sempre vain fatg ün pai a miu curtgin. E da co quai? Nus vain ditg discussiunau sco nus duain luvrar cun quels likes, fetg also pragmatisch ch'ins piarda betg memia bia tiams durant filmar. Olivia! O panza, nus anflein tei anda. Ad cu te clomas Olivia, sas era sche tec peida, a pi culs mauns as lo ir pli spert ingiò. Tu vairamaing vai tema per ella. Gnanc fa uschè, nus mein l'Olivia, tgei, las giombas mauncan. Figlian nus gnà spert. Ne. Tgei, las giombas mauncan. Tgei, las giombas mauncan. Tgei? Figlian nus tec ple ple fin qua prova. Tgei, las giombas mauncan. Tgei? Ja bain. Qua nus qua gnà uschè. Ne. Perquai sto simplamaing prender tiams, schlo schlo ais al tagl e te ais mo nausas, fas agl ufregen e stupegias e segias te tez. Semplamaing Romy curtgin, e da co quai? Quei oz buc schi nausch, Marietta. Mira, schon puspei pinau. Cugliuns è quai! Perfin il caset d'Olivia ani rot. Ferton ch'ils acturs e las acturas selain direger, lai Laura buc cumandar. El contrari. Nus vevan fetg pauc tiams, perquai era mintga scena vairamaing structurada, also in plan da mintga di. Nus vein mintga di vein nus in'ura peida per quai, vein nus duas uras peida per quai. 214, eins die erste. Es ist einfach völlig stürmen gekommen, regnen, also wirklich so fest regnen, dass es nicht mehr langt, einfach mit dem Schirm auf dem Filmset stehen. Da musst du halt einfach sagen, okay, das müssen wir jetzt einfach abwarten. Ja, quei da quels muments ch'ins ch'en fetg malemperneivels, aber pli cuntients seins lu che funcziunescha tuttina. A mintgaton drovi in pau cletg. Quel han els regissurs giu cun Curdin Caviezel che gioga Linus, il postin. Nus vevan ditg, ditg, ditg curetg enzatgi romontsch da so giugar Linus. Nus vein anflau nagin, schon giugau cull'idea dad engaschar, da reducir il dialog dal Linus ed engaschar enzatgi che resta halt tudestg, enzatgi dalla Bassa. Epi in di vein nus survegniu in in email dal Curdin Caviezel, el seigi actur, el lavuri ne habiteschi a Vienna, da Berlin ed el vagi giu se nus fetschien enzatgei, el fussi interessaus da far cun. vein nus detg el deigi far aschi bien e far in pign casting. Quel fatg fantastic, nus vein grad priu el. Tgei cletg che nus vein giu cun el, aunc tgei cletg. Gie, also Linus ei schon aschia in tec in pi malsegir, in tec in russeivel ni in che patratga forsa bia che in tec in seu agen mund. Jetzt vesen lu forsa buc adina da dadò. Ins sa schon metter avon, ah, che marscha cun quel, tgei ei buc tut normal cun quel. Neu cheu! Amelia, avla quella fa lei da posta. Hast insomma els il chau. Has insomma leger. Quel Linus è in rolla eben, el pauc pauc dialog, el ho el ho bler in dadains, el ho bler in in grond sacados ch'el porta entuorn ina massa problems, malsegirtads, el ho demons ditg gneda. Quels tgei ch'ins sto veser als egls dad in actur. Quei biens tgei ch'ins gioga ne ch'ins crescha ora la bocca ne fa chaussas. Tgei? Tschintschas has buc? Ich habe dir vielleicht noch überlegt. Vielleicht so anstatt der ängstlich. Nicht so schreckhaft, nicht so schön, Genau einfach so. eher, Ja, eher apathisch. eher irgendwie, apathisch. Ja. Ja, habe ich jetzt auch gedacht. Ins emprova schon da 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 patertgar ils patratgs ch'el patratga ni aschi. Also che schon ti emprovas da far quei ch'el figessa, buc quei che ti figessas. Jeu hai gia buca saviu buc idea tgei che spetgi mei. Ad ei stau bia muments ch'in ha veramein saviu guder. Aber ei è stau da tschels. Che è stau dir. Tina lezza sez adina fatg cun tot, lezza semplamein detg Carlo, di di de me tgei ch'jeu sto far, jeu fetsch ei. A questa au cun nus vein filmau quella scena, nu ch'ella sto semplamein già giun plaun en ina ein saun. Wenn es so geheißen hat, dann würde ich nicht, ja. Und jetzt einfach bei ihrem Arm dort ab, Oberkörper. Horror. Pughegia ussa veramein da geni. Alla fin finala es gnanc stau aschi nausch. Aber quei ei tgei che ho mai fatg, perquei, yeah. Tic stau un tic. Yeah. E vez so fetg fetg natural. Che sassia che ti has fatg. Also so sche ti has un ualti hefti, sas che ti has da bia vusch, a bia acziun, che ti sas buc mo star cheu oder tgei ecco. Aber quei stau, quei stau genial. Ja, quei es stau. Ich finde die Leistung von diesen Leuten ist super gewesen. Also, wir hätten es nicht besser können machen. Haben wir alles, was wir brauchen? Also, jetzt sind wir ready. Für mich ist eben immer das Highlight, wenn der Dreh fertig ist, weil es ist wie eine mega Erleichterung auch. So all die Vorbereitung, so die Nervosität, die man hat, ist dann eigentlich vorbei. Dann kann man einfach mal durchschnaufen. Ed io lu schon druvau in per dis pli u meins tochen ch'jeu ha realisau igl è finiu uoss. L'orma dalla nuorsa da Mudest. En emprema lingia vai jeu empruau da far ina seria che fa Spass da mirar. Mal, ich finde eigentlich, da haben wir eigentlich schon etwas zusammengebracht, wo ich eigentlich dahinter stehen kann. Jeu al sentiment, nus vein mai fatg il meglier che nus vein saviu far cun quai. Io sun io sun aunc surstaus con sco quai vesa ora al tagl.